amore io sto uscendo con le mie amiche va bene amore divertiti e tu che fai io ho altri impegni con i miei amici ci vediamo dopo tranquilla va bene ci vediamo dopo ciao amore e onde cazzo sta sbagliando questo testo è la festa delle donne vado a mangiare con le mie amiche così a che ora torni che mangiate a che ora torni così perché non sono abitato io capisci perché non sono abitato io cosa va a condarmi ma finisci scemo ma che vuoi sei un po' solito sei un po' geloso ma fidati di me ma è tardi me ne vado ciao va buono va buono va attendo che poi c'è i miei conti ciao guarda tu che stessi andiamo a fare la mia corna no non mi fido cosa sape che cazzo fanno la no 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 non mi fido non mi fido non mi fido o forse non fanno niente va buono io mi fido no no non mi fido ok dai non io ciò sogno geloso leggeria ma stavolta il mio ragazzo non è stato per niente geloso veramente non mi ha fatto storie per niente e meno male fosse anche così il mio no infatti meno male almeno si è potuto uscire in tranquillità il mio è molto peggio devo sfogliare la lista ma ammazza tutti che cazzo sta succedendo cadenta tu che fai lo canudo che cazzo vuoi che non mi fai la voce e ora vieni a prendere la pizza e tu cosi io sono una sua amica ah meno male che non era geloso oh mamma mia non ti sopporto più mi sta rovinando la vita non ce la faccio più battene di qua battene t'ammazzo che modi dimmi eh niente ti ho chiamato per quello che è successo e mi voglio scusare perché so che sogno geloso se sapi però voglio cambiare quindi per farmi perdonare ti ho portato un regalo un cucciolo davvero di che razza? razza crapa guarda che bella wow che bello ti avevo portato anche le mimose però se le mangiate strada facendo che poi mangiare sai però a pasca mi servi me la devi tornare